Bismillahirrahmanirrahim. Babu mawani'is sarfi. Asa mingsang kah suaraku mah? Hah? Iya kah? Mic-nya kan suka dok? Mic-nya dok? Nih, handak tamat bisa taimbai kita ini nah. Nah, kita imbaiakan haja sakira Pak ai bulik nih. Nah, kawa Pak ai ya, kaina aku nelpon gurunya, yo guru Pak ai bulik lo. Tsumma qultu babun mawani'us sarfi tis'atun yajma'uha qauluhu. Orang-orang yang menegah sarfi tanwin, tis'atun, tis'atan kah? Tis'atun, sembilan, yajma'uha qauluhu, menghimpunkan akan itu sembilan, qauluhu, oleh perkataan syair. Ijma' wazin, ijma' wazin adilan anis bi ma'rifatin, rakib wazid ujmatan fal wasfu qad kamula. Ijma' sighat muntahal jumu', wazin wazan fi'il, adilan udul, anis ta'nis bil makna, ta'nis bil alif, atau ta'nis bit ta. Ta'nis bil makna au bil lafzi. Ma'rifah alamiah, empat sudah, satu, dua, tiga, empat, lima lah. Rakib, ya kah? Ijma' dua, tiga, empat, lima. Rakib murakkab majazi, wazid ziyadah alif nun, ujmah ajamiyah, fal wasfu kesembilan, sembilannya wasaf. Nah, kada kamula, sempurna sudah. Nah, sembilan misalnya. Jadi asalnya orangnya batanwin, apabila ada illat nang salah satu dari illat sembilan ini nang menempati dua illat, maka orang tadi kada kawa batanwin. Idza ta'arada mani'un wa muqtadi fayuqaddamul mani'u. Itu kaidah usul fikih, kaidah fikih itu katanya. Apabila ta'arada kontradiksi mani' nang menegah wa muqtadi dan nang menuntut, berebut nih, maka didahuluakan yang mani', faquddimal mani', didahuluakan mani' nang menegah. Itu kaidah tuh. Contoh, orang mati syahid, berperang, mati, boleh dimandii lah? Syahid. Udah boleh lah. Itu mani', syahid itu menegahkan dimandii. Tapi sebelum berperang, inya junub nih mai. Bakawin nih. Kaya Prabowo kita menyerang ke Israel, tapi bakawin. Ada nggih lu jumanya, sekali lu gitu seantuman. Seantuman, hapus begitu, hapus belakang. Lah, seantuman. Nah, imbah itu junub pada saat mandi, berperang tulak. Mati akhir terbunuh, syahid. Muqtadi tuntutan orang junub apa? Mandi. Mani', tapi ada mani' nang menegah karenanya matinya mati syahid. Quddimal mani', didahuluakan mani', kada dimandikan walaunya junuban. Paham? Nah, ismul ladzi la yansarif itu jua tuntutannya inya betanwin, cuman karena ada mani' nang menegah, quddimal mani'. Nah, itu. Nah. Apa lagi contohnya? Musafir, hem lah, Samarinda ahim leh. Kenapa waktu di Samarinda tadi banyak tertinggal? Kada baik lah contoh hem lah. Yang tersinggung, tersinggung. Waktu ke Samarinda tadi banyak qadaan sembahyang. Musafir nih. Waktu inya di Samarinda itu boleh sebenarnya mengkasar, ya kan? Sekali sampai di rumah aku aja handak menjamak ha ulun, mengkasar ha ulun, hanya mengqadha. Nah, bolehlah. Atau sebaliknya, waktu di sini ada qadaan, sekali musafir, ah ini aku mumpung dua rakaat, dua rakaat aja mengkasar aku jadinya. Tabul aku musafir nih, mengqadha sembahyang yang ada di kampung ketinggalan, juhur lawan isya. Jadi sudah nih aku kasar aja. Juhur isya aja. Apa? Isya lawan juhur lawan asar. Sudah aku jadinya dua rakaat juhur, dua rakaat kasar, di kasarnya. Bolehlah. Nah, ini sama lah. Di situlah muqtadi ada tuntutan penjamakan. Apa? Tuntutan pengqadaan sembahyang juhur lawan asar. Tapi inya, karena inya sudah hadaran, sudah ada musafir. Memang dahulunya musafir, tuntutan orang musafir mengqadha waktu ketinggalan, kawa haja inya dua rakaat, dua rakaat kalau saat itu. Tapi karena sudah sampai di kampung, itu mani nang menegah inya kada kawa qasar lagi. Kada kawa qasar lagi. Sehingga kada boleh inya mengqasar dalam pengqadaan tadi. Atau di situ kalau kaidah khususnya begini. Nah, itu masih kaidah umumnya. Kaidah khusus begini. Idza ta'arada janibul hadar wa janibus safar, quddima janibul hadar. Itu. Idza ta'arada janibul hadar quddima, maaf, idza ta'arada janibul hadar wa janibus safar, quddima janibul hadar. Itu khusus banar, banar. Umumnya di mana? Nang paling umum dari kaidah semua itu diambil daripada asal kaidahnya, yaitu idza ijtama'al halal haram ghulibatil haram. Nah, kasih itu lah, pecahannya banyak, di antaranya tadi idza ta'arada mani' wa muqtadi quddimal mani'. Nang kedua, idza ta'arada janibus safar wa janibul hadar, quddima janibul hadar. Atau paham kah? Sama tadi. Qadaan ada. Qadaannya di wayah musafir, muinai. Wayah musafir qadaannya. Lalu inya handak mengqadha di wayah hadar, apakah boleh inya mengqasar? Layaknya inya nang salatnya ketinggalan di saat musafir. Nah, ini seorang janibul hadar, madai, quddimal hadar, janibul hadar. Kada boleh lagi diqasar. Contoh lagi. Musafir ikam. Ikam ni mukim dulu. Mukim. Mukim di kampung. Mukim di kampung. Basahur puasa, imbah basahur imsak ari jam 7 ikam berangkat. Fa in kuntum mardha aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Kalau engkau dalam keadaan sakit atau dalam keadaan musafir, fa iddah, boleh puasanya di bilangan nang lain. Artinya berbuka. Masalahnya di saat terbit fajar, kita itu sempat mukim, bagana di kampung, janibul hadar. Kemudian setelah jam 7 kita berangkat, janibus safar. Kalau orang musafir boleh berbuka, tapi di sini kita hadar ada, safar ada dalam satu hari itu, hen. Ta'arud, bertentangan. Idza ta'arada janibul hadar wa janibus safar, quddimal hadar. Boleh orang nang hadir berbuka puasa dengan alasan musafir? Kada boleh kalo. Nah. Makanya kalau di dalam fikih, syarat orang nang boleh berbuka dalam keadaan musafir, itu musafirnya sebeluman imsak. Sampai situ aja lah. Sampai situ aja. Kawaidnya kan dijelaskan. Kawaidnya apa? Idza ta'arada janibul hadar wa janibus safar quddimal hadar. Itu. Lagi? Lagi kah? Lagi khuf, nyapu khuf. Tahu khuf? Khuf itu sepatu boot, ya kan? Nah, sepatu boot. Di Sufi cari khuf. Khuf itu sepatu nang terbuat dari kulit sapi tapi bagian bawahnya lentur. Nah, orang nang ketika musafir diperbolehkan khuf itu ia menyapu bagian atas dari khuf itu selama 3 hari, 3 kali 24 jam. Lailan wa naharan, malam dan siang, 24 jam. 3 kali 24 jam. Bagi orang nang hadir hanya boleh sehari semalaman. Kaya pang prakteknya? Baudu, misalnya, basuh muha, dua tangan, rambut, dua batis. Lalu rasuk sepatu khuf nang tingginya di atas pada mata kaki. Nah, khufnya bagiannya ketat, mempres. Nah, lawan batis kaya lijing itu nah, ya tuh bener tuh kaya lijing tuh, mempres. Nah, lalu kenapa ikam basai batal wudu ikam? Nah, baudu, basuh muha, dua tangan, rambut. Nah, lalu batis. Mamacul khuf hawat. Ya kalo, cukup disapu bagian atasnya aja. Atasnya aja, ada bawah kada? Atasnya. Nah, Makanya kan bisa wamsahu biru'usikum wa arjulikum. Kalau arjuli barisnya berarti ataf kepada ru'us, sapulah, berarti ayat tentang khuf gitu. Hukum. Nah, sapu khuf bagian atas saja. Ya kada, padahal kada sesuai lawan logika. Logika itu nang dijajakakan khuf itu bagian apa? Bawah. Mestinya yang layaknya disapu bagian bawah. Nah, itulah agama. Jar Sayyidina Ali, "Lau kana dinu birra'yi lakana massul khuffi apa? A'laha apa? Tahtaha aula min fauqaha," kaya itu mah. Seandainya agama itu lebih cenderung kepada rasional, kepada logika, kepada akal dan pikiran, niscaya menyapu khuf itu nang dianjurkan lebih aula nang di bawahnya ketimbang atasnya. Karena itu nang tajajak. Nah, ini kada, nang di atas agama lebih dalam memandang. Kenapa? Percuma jua dibasuh jadi bawahnya dijajak-jajakakan jua pulang, ya kalo. Nah, kaya ini haja ikam pintar kada? Sepatu ikam kulit, lalu disemir. Oh, ya kalo. Bawah disemir apa kada? Ndak, karena pacang dijajak. Nah, di atas tu nah biar kelihatan bening. Nah, ayo, siapa nang mangkit ban kendaraan? Ya, ya, pintar kah kada kah? Ya, jangankan aspal-aspal ya. Nah, itu. Jadi di higanya aja, bawahnya kada usah. Nah, ini khuf. Jadi khuf tadi, Mu'inai, khuf tadi kembali gitu lah. Hanya lima tadi pembacaan ceramah mengembalikan ke konteks masalah, bisa kan diingat lagi. Itu ikam. Jadi kaya apa caranya, Hem? Nah, kakisah kalo, kakisah kalo. Atau aku kisah khuf, khuf, kisah khuf. Kemudian kisah apa deskripsi khuf, andak hormati di talinga kaitakan permasalahan tadi. Kayanya pulang suruh kemana-mana, burikakan pulang ke talinga. Kaya apa? Bisa ikam cara ikam tu, kaya itu mikiran di utak ikam tu. Kembali. Nah, ambil talinga pulang nah. Khuf. Nah, jadi khuf tadi itu batal bakantut boleh sampai berapa hari bas kalau ikam dalam keadaan mukim, mukim nih di kampung sehari semalaman. Tetapi kalau ikam musafir 3 hari 3 malam, catatannya selama jangan dipacul. Tapi kalau khufnya ikam lepas, batal am. Baudu lagi, baasa, basuh muha, dua tangan, rambut, dua batis, baru kasuk khuf. Nah, dipacul. Nah, kalau musafir 3 hari. Nah, pertanyaannya, waktu marasuk khuf jam 12 siang. 12 siang. Tetapi kenapa setelah jam 2 musafir, Mat ai? Musafir itu lah jam 4 sampai di Martapura. Nah, sampai di Martapura. Bakandaraan. Ya lah, sampai di Martapura. Nah, ini aku nih saat ini di Martapura. Boleh 3 hari kah? Boleh. Boleh berapa? Boleh sehari semalaman. Memandang ikam waktu wayah marasuk di kampung, di kampung di Nagara. Nah, itu berarti 1 hari semalaman. Masa expired khuf itu bisa dipakai. Nah, masa kadaluarsanya, kada pahai jar Raisa, luarsa ai jar. Dikira kadaluarsa tu kata-kata bisa kada, kada ini kada itulah. Kalau memandang ikam musafir, masa expired khufnya adalah 3 hari 3 malam. Nah, di sini ta'arud nih. Sisi musafir kah, lalu 3 hari, atau sisi hadar kah, sehari semalaman? Pakai kaidah quddima janibul hadar, didahuluakan sisi nang hadir, yaitu sehari semalaman. Sama kaya urang puasa tadi, baik. Kan? Saurang wayah puasa imbah imsak di Nagara ada haja, atau di Banjar ada haja, kemudian di Martapura kah ada haja, imbah sejam kita mendapati puasa siang hari atau 2 jam, jam 8, jam 8 tulak kita ke Nagara. Nah, musafir nih, takumpul hadar, takumpul safar dalam keadaan puasa tadi, didahuluakan hadar, kada boleh inya berbuka. Kalau berbuka maksiat dalam musafirnya. Nah, maksiat. Salah inya tak. Kada apa-apa ja, ini musafir gue ya, musafir. Kada apa, kada boleh. Kecuali inya dengan alasan musyakat. Musyakat sakit kah, Imai? Aku ja asa dehidrasi banar ja. Nah, aku gin urang dehidrasi jua, urang bagana di rumah. Kada, maksudku mun kada minum aku nih bisa garing, bisa sakit. Nah, bes. Nah, kemudian fatta'nisu wallahu a'lam bissawab. Nah, itu aja pelajaran nahu kita. Ijma' wazin itu kan mani' tuh. Jadi apabila takumpul lawan muqtadi batanwin, kalahakan tanwin, quddimal mani'. Biasa lagi kaidah-kaidah nang kaya itu tuh. Kaya itu tuh teh ya. Al-Fatihah.